shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu magam gun ni yawng a kawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai law. Dai ni November shata praw 4 ya laban bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata Guptung da 9 shani rai nga ai. Dai ni gaw, san pra ai Charles Borromeo a poi nhtoi rai nga ai zawn, ndai san pra ai mying hpe la da ai, anhte Myanmar mungdan na, Wa Sara Raw Kaba Cardinal Charles Maung Bo a poi shani mung rai nga ai majaw, Wa Sara Raw Kaba a matu mung akyu hpyi ya nga ga law. Dai ni na lamang ni hta e shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam ni hte buga ntau lamang hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 14, kaji 15 kaw nna 24 du hkra rai nga ai. Dai shaloi Madu gaw shangun nchyang wa hpe bai matsun ai gaw, ginwang buga lam nmaw kaba hte sun lam ni de sa nna, nye a nta hpring hkra shawa masha hpe shagwi shagyeng nna woi wa rit, ngu wu ai. Ngai nanhte hpe tsun made ga, shawng e saw shaga da hkrum sai ni langai mi mung, nye a shana a shat daw sha poi hpe chyim lu na n rai, ngu nna shangun nchyang ma hpe tsun shangun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, hkrit hkam ai daw sha poi a lam na la lu ga ai. Gam garan jaw ya ai wa rai yang, lahpawt n chye ai myit hte garan jaw u. Bai up hkang ai wa mung, n-gun atsam marai mahkra hte up hkang u. Karum matum bungli galaw ai wa rai yang e mung, kabu sharawng awng ai myit hte karum ya u. Ndai kasa Pawlu a tsawm htap la ai chyum mungga daw gaw, anhte Hkristan prat hta sumnung singgdi myit malang dinghpring ai, dam lada ai tsawra myit hte sak hkrung na n-gun jaw ya nga ai. Ndai lam hpe san pra ai Charles Borromeo mung hkap la nga ai. San pra ai Charles Borromeo tsun ai hta, jau ni hte hkrum tsup ai gaw, matsan dum ai lam hte hkam sha lu nga mu ga, dai hte maren, hpung masha ni a prat hta mung, akyu hpyi ga ni hta n-gun marai dat let, Madu Karai Kasang a kashu kasha ni rai nna, Madu a hpung shingkang a matu awng sharawng ai hte sak hkrung nga na matu n-gun jaw ya ai. San pra ai Charles Borromeo gaw, Karai Kasang a tsawra myit hta pyaw ngawn ai lam hpe tam na matu, anhte hpe saw shaga nna, anhte galaw sa ai lam ni mahkra gaw, tsawra myit hpe madun na matu, ahkaw ahkang rai nga ai hpe mu chye lu na, sharin ya nga ai re. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lum Ai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe tsun ginlen ya na aten du wa sai hte rau, dai ni na ginlam hta e, lai wa sai aten hta tsun ginlen ya ai kaw na naw ngam nga ai, Uru Sengmaw Buga hte Catholic sasana du shang wa ai lam kaw na, daw 14 rai nga ai, bawng ring jat wa ai lam hte seng ai hpe na la lu na ga ai. Hpakan jau ginwang Catholic nawku hpung masha ni tingnang a lagaw lahpan tingnang tsap ai ladat hku nna, myit hkrum mang rum jawm shakut sa wa ai majaw, dai ni grai tsawm htap galu kaba la ai hte labau shang rai nga ai San Patrick nawku Htingnu kaba hpe mung gawgap la lu sai rai nga ai. 1997 ning kaw nna, dai ni na aten du hkra, Hkandi jau ginwang kata kaw ra rawng ai lam law law hta dang di dang dep lu ai daram, karum shingtau ya nga ai majaw, Hkandi jau ginwang kata kaw awng dang ai lam ni mung law law lu la wa sai hpe yawng mu mada chye nga chyalu rai nga sai. Bai, Myitkyina Shadaw ginwang, Manmaw Shadaw ginwang hte Myen mungdan buga shara shagu hkan na, gawgap alu tam hpung ni, Hpakan buga de du lung wa shagu e mung, lam amyu myu hku nna, nyan marai n chyan ladat shaw, karum shingtau ya ai a majaw, buga shara shagu hkan, nawku jawng ginra nta ni, gawknu htingnu ni, law law hpe e mu mada, gawgap la lu wa sai gaw, bawng ring rawt jat wa ai lam a sakse rai nga ai. Shing rai, 2012 ning August shata 18 ya shani kaw nna, ya aten du hkra, Maw Maw Bum, Singkat Hku mare, Ginsi Seng Ra shara shagu na, hpyen yen masha ni, 666 hpe mung, nawku hpung hku nna karum shingtau la ga ai majaw, jam jau jam hkau hkrum nga ai ni, myit ngwi myit pyaw ai lam hpe mung hkam la lu nga ma ai. Num daw 5 hku nna, shingra tara rai nga ai wan hpyen hka hpyen, nbung laru hpyen ni hkrum wa ai hpung masha ni hpe mung, nawku hpung hku nna karum shingtau ya nga ga ai. Dai re ai majaw, myit ru myit tsang, gareng gari hkrum hkra nga ai ni, myit simsa ai lam ni lu la nga ma ai. Nambat 6 hku nna bawng ring jat wa ai lam hpe yu ga nga yang, 1997 ning, March shata praw 2 ya kaw nna, hpaga dingga hpung hpaw nhtan da ai a majaw, Myitkyina Shadaw ginwang, Manmaw Shadaw ginwang ni mahkra gaw jawm myit gumhpawn let, shaning shagu, November shata hta hpaga dingga sharin hpawng ai, nawku hpung hta ra rawng nga ai lam ni hpe jawm bawng ban la lu ai gaw, Hpakan jau ginwang ni kaw nna, shawng nna madi shadaw karum hpang wa ai majaw, dai ni du hkra rai yang, 20 ning tup matut ding yang galaw taw nga ga ai re. Num daw 7 ngu na hta, 2001 ning kaw nna Saint Patrick lahta tsang bawda hpe mung hpaw ninghtan da lu sai majaw, dai ni du hkra tsang 10 awng ai jawng ma ni law law hpe mung shalat shapan la lu sai hte, daksu jawng ngut sai jawng ma ni law law shalat pru wa la lu sai mung re. Matut nna mung, nawku hpung kaw nna lahta tsang bawda hpe yu reng shalat nga ding yang re. 1960 ning jan hta hpung dinggaw 89 hte sha gaw de sa wa ai rai tim, ya dai ning na aten hta gaw, hpung dinggaw 1700 jan hte hpung masha ni 8000 du hkra nga pra sa wa sai. Mare buga shagu hta tara hkaw sara ni nga wa ai hte, hkam sharang woi awn shakut shaja ai a majaw mung, hpung masha ni makam masham lam hta ngangkang ap nawng shanglawm shakut shaja wa ai. Ndai lam ni a marang e mung, mare buga shagu hta tsawm htap ngangkang ai nawku jawng htingnu ni, nu Maria lungpu ni, ginra nta gawknu ni, wudang bum ni law htam wa nga ai hte, wenyi lam, mungkan lam ni hta galu kaba jat wa magang re ai hpe hkam sha lu nga ga ai re. Num daw 10 ngu na hta, jau ginwang madang hku nna mung, sara gaiwang madang hku nna mung, aten ladaw hta hkan nna, nawku hpung a poi lamang ni hte seng ang ai komiti uphung ni kawn woi awn let, mungbawng komiti, la hpung, num hpung, ramma hpung, Ma Yesu hpung ni a ginlung hpawng ni, sharin dabang ni hpe shaning shagu galaw sa wa nga ai hte, laning hte laning machye machyang lam yan ni hta rawt jat wa magang nga sai hpe mu lu nga ga ai. Shing rai ya, num daw 15 hku nna, Hpakan jau ginwang a matu chye da mai ai jau ginwang kata na, galaw sa wa ai, galaw taw nga ai masing masa ni, ya ten magam gun nga ai ginwa up wa jau langai, mama ni marai kru, tara hkaw sara sara num ni 66, nambat lahkawng ya jau nnan tai wa ai wa jau marai masum, nambat masum, jau tai daksu du taw nga ai ni, brada ni marai manga, nambat mali, pre meja kaw hpaji sharin nga ai ni marai 10, mama tai jawng lung taw ai ni marai mali, chyum jawng lung nga ai ni marai 10, nawku jawng mahkra 45 5, Nu Maria lungpu yawng 25, akyu hpyi wudang bum 18, lahta tsang bawda jawng masum, mashalet jawng pawng 15, mama jawng yawng lahkawng, nawku hpung htinggaw yawng 1800 jan, nawku hpung masha yawng 1800 jan, ndai ni gaw Hpakan Jau Ginwang kata kaw na nawku hpung a galaw sa wa ai magam gun taw nga ai hkrang chye da mai ai lam ni hpe tsun ginlen ya let, ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai tsun ginlen ya na nngai. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Namlimpa jau aseng Hkasan Htra Ningtawn Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Tingseng jau aseng lana shara ningtawn Pumsit pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rida Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn dat lu nngai. Mangai ten du shagu ngai na dai daw buga de grai marit shingran mu ai hte, Hkasan buga na manang ni langai hpra hpe mung dum dik ai. Rau sha shanu nga lai wa sai Atung Maria, Bausa Htu nta masha ni, Saba Sara Yawhan Bausa Brang nta masha ni, Lahpai Dut nta masha ni, Palai Naw nta masha ni, Paula Awng Hkyin nta masha ni yawng hpe ngwi pyaw ai mangai ta hpe hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung jau aseng Dunghkung kaw shanu nga nna, ya Tingseng jau aseng lana shara ningtawn lana zup ja IDP kyem kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, tsawra ai kanu kawa ni e, anhte hkumhkrang hkamja lam hpe ja ja sadi ga, ja gumhpraw mayak nga magang, machyi makaw law magang, malu masha ni hpe mung sadi ga, mai byin yang gaw, dat namhpun jaw ai, u shan wa shan, dat namhpun lang ai, namlaw namlap ni n sha yang gaw, kaja dik htum re, dai zawn re ai malu masha ni a marang e, byin chye ai ana ni, hkum hkan lapau lahkang rai, hkum ni magret magrat rai byin chye ai ana ni gaw, dai zawn re ai lusha ni a majaw re ngu, ngai hku nna maram la lu ai. Ma ni hpe mung loi ai lusha ni nau n jaw sha ga, ma ni mung mahkawn shabrang ten n du ai mahkawn shabrang brang re ai hpe mu mada ai. Dai majaw, mai byin ai daram sadi ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Chyoi pra ai laban jahpat hta e, sak hkrung mungga hpe garan kachyan ya ai, ga shadawn law law hte nawku hpung masha ni grau chye na na matu, mungga htawn shalai ya ai chyeju Madu, Sara Num Hkalen Hkawn Sin hpe grai chyeju dum dat lu nngai. Sara Num galaw hkawm sa ai lam mahkra hta, Karai Kasang bau sin makawp maga ya nna, magam bungli grau na awng dang ai shaman chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya ai. Bai an nau ni a chyeju Madu, Wa Anthony Maru Daulum hte, Nu Anna Lahtaw Nang Mun Yan a wenyi ni yawng ngwi pyaw ai mungdan hta ning ngai nga u ga, si mat ai ni a wenyi ni mung ngwi pyaw ai mungdan hta Karai Kasang matsan dum ai hte ban sa ning ngai nga lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ying shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Kumhtung Seng Ra mahkawn dai, Chyeju Mangai ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nmawk Chye Nan mare nnan hta shanu nga lai wa sai, Monica Maran Adim kaw nna, Mai Ja Yang Pa Kahtawng IDP kyem hta shanu nga ai, Atung Tuwang Hkawn, Adim Kying ni ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, Hkyep Ma Bum Wa mare na, Tsabawk Yan Ni Bawk mung ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Htai mungdan kaw shanu nga ai, Ana shau sai tau nan kaw nna, shawng ningnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, online ntsa kaw na mu chye la ai, Myitkyina Sasana Sagu Rem wa, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo, Wa Sara Daw Philip Lasap Sahawng ni hte, mungkan ting na Wa Sara Daw ni yawng, sak galu ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai hte, online ntsa mu la lu ai, Myitkyina Ginwa Up Wa Jau John Kalang La Raw, Wa Jau Joseph Kaw Lu Yung Wa, RVA magam gun Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng, Wa Jau Patrick Nawk Lang Zau Jat Awng ni yawng mung, Karai Kasang a shaman chyeju hte ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Ginwang, Ulangpa buga na, ya Mangwin mare hte, Kanbau magam bungli hte, Namhkam Muklung kaw du shanu nga ai, Shayi Cecilia Jaseng Pan kaw nna, ya ten shawng lam majan pa hta, shagu shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja let, myit n daw ai sha, awng dang shim lum ai hku nna, hkawm sa lu mu ga hte, Wunpawng mungdan ngwi pyaw simsa wa u ga, mungdan hpe up hkang nga ai, myit su ningbaw ningla ni mung, tengman tara rap ra rai, woi awn lam madun lu mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jau Aseng, Dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng, Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng kaw nna, anhte a mungdan lawan ngwi pyaw simsa wa u ga matu hte, majan a majaw myit ru myit pu, jam jau jam hkau hkrum sha nga ai ni hte, ya ten amyu hte mungdan a matu shakut nga ai share ninghkring ni yawng, Wa Karai Kasang kaw na, lam woi madun bausin makawp maga ya ai, ngwi pyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, chyeju mangai ngu ai mahkawn hpe, mangai ten hta, yawng myit ngwi simsa, kabu gara madat hkam la lu mu ga matu, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Lamu marang hkoi sai, n shung sama wai rai, chyeju mangai hpe hkap dau ai, sai wan ni mawng sa. shagrau nga ma ai. Shagrau ga, shagrau ga, grau ning sum ai, ningsang ai si hpe duku le. Chyeju ba hkum sumhpa yawng hpe shaman jaw ya ai, Karai Wa hpe chyeju shakawn shagrau nga ga ai. Yi yang de yu dat yang, ngai man ni ning sum nga ai hpe mu. Wunawng jinghkam chyoi ni mu, Karai Wa hpe chyeju shakawn shagrau nga ma ai. Shagrau ga, shagrau ga, grau ning sum ai, ningsang ai si ni hpe duku le. Chyeju ba hkum sumhpa yawng hpe shaman jaw ya ai, Karai Wa hpe chyeju shakawn shagrau nga ga ai. E, hkau kun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 0945510477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingrum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.